Tak, proszę? No niestety nie zdążyłem jeszcze w swoim życiu tej pieśni się nauczyć. Ale o górach już troszkę było tam, że ten przyjaciel co w góry idzie, prawda? Dopiero. Ale wiecie co, ja chciałem już tak jak już przy Okurdżawie jesteśmy, przypomnieć taką pieśń satyryczną, bo Okurdżawa też miał niektóre takie wesołe swoje piosenki. Ze swoistym poczuciem humoru dla niego tylko. I niech ta pieśń zabrzmi jako wsparcie, a jednocześnie jako przestroga dla wszystkich panów, którzy jeszcze nie znaleźli swojej połówki. Nie w sensie pół litra, a w sensie... Wiecie jakim, no. Żeby nie daj Boże komuś nie przydarzyła taka historia jak temu właśnie Wani. I czego się od tego Wani, to się jego winy nie ma w tym. Wszystkiemu wina tamta pani, że poszedł za nią tak jak ty. A pasowała by mu wszystko, już wszystko prędzej niż ten traf, że w cyrku złapie go artystka, na linii tańcząc pośród praw. Gdy w pierwszym geście powitania nad głową wzniosła białą dłoń, wciągnęła Wanie pożądanie, bez reszty w swą przepasną tań. Marusię swą porzucił najpierw, a potem co noc aż do dnia. Z artystką szalał w chińskiej knajpie, a ta Marusia z żalu schła. A Wania tamtej na stół ciskał meduzy w trzech smakach drób, nie wiedząc nic, że ta artystka wciąż wody z mózgu robi mu. Bo nie wierzymy w czas kochania, że miłość biedy przyda nam. Ach, Wania, Wania, biedny Wania, odspójrz po linii, idziesz sam tam, taram, tam, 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 taj, ratati, ta, taj, da.